Eh, rancak baju leh. Ha. Eh, den jak dulu tu agak pakai baju itu deh nah. Dak sampai gilo dek iko deh ko. Eh, nak ambiak baju. Paneh dia. Oh, urang ke tu, ha. Ngapur pe tu, ha. Baru kena tuna. Oh, ko paku tu lah, ko pasang mah lah pai tu. Ko lah dah nyamua lah. Tak hujan ni, Kak. Nah, dia urang ke lah. Hai. Ko lah nasib. Yang baju dah. Malah paja. Malah di baju dia, dia pai. Aniang. Ya, aku lah paja. Tahun mapak dan tapi ya papa. Dok, ko namo-namo pasien yang kabur patang, Dok, ah. Dok, baco lalu, Dok. Kacang, kedelai, cabai. Ko dak bahan makanan, wah. Ma daftar pasien kabur? Eh, Dok, Dok, itu tugas anak awak ni. Ih, sasah sae. Bako lah 11 urang nan lari ko. Ko nan kaliang sia ko? Itu kaliang tu kapalo arak urang gilo kini nah. Alah, ilah, patang jantan capak lo. 11 urang, patang duo urang nan lari tu. Bako sampai gilo nyo tu? Model iko caritonyo, Dok, ah. Kecek urang gaeknyo dulu, nyo bacita-cita jadi kapten kapa. Oh, pacik lah siap-siap kapten nyo. Iyo, tu sakalian tu nah. Siap-siap kapten, siap-siap. Lah, carilah awak piket sini, awak lah manyawik. Lah, lah, lah. Eh, beko lo, kunci pintu lo, ko lari lah pasien. Tanyo cek ni ado nampak urang gilo ni. Urang gilo ma, Dok, dah? Di bako sato lo, Dok. Yo lewat mancari pasien, ah. Iyo, Dok, yo lagi, Dok. Ah, calian foto model ko ni. Oh, paja ko. Iyo, yang kaliang ni, ah. Lah, nampak deh. Kama lah ni? Tadi lah, iyo, nyo lari tadi. Deh, iyo, makasih, makasih ni. Iyo. Ah, paja sudah gilo, nak tahu. Siap, Kapten. Siap, berangkat. Kapten. Halo, Yang. Lagi apo, Yang? Oh, aku kini sadang duduak-duduak. Iyo. Iyo. So, apo main deh? Oi, nan apo galau-galau tu? Nan lepon apo panjang patang lai? Indak, kawan deh. Cubo liek. Iyo, aku liek lah. Ha, Siti namo. Ko Banjul Sayang namo siko. Ha, gede lo kau ricuah dulu deh, main kau, ha. Baputuih nyo kini lah. Iyo. Oh iyo, iyo, cek kau lah lamo dah sudah putuih lai. Itu cinta. Panjul ka Panjul, cek kau. Panjul dak tameh SD tu. Panek banyak ngolan kau se deh, ngah. Abih kiro nyo ngolan kau, ngah. Mak kan beda. Iyolah. lo ka kadai SMA cek lah. Mungkin agak murah gulo. Gulo saparampek, tapi ciek. Ma dapek gulo saparampek 5.000? Dek utang lo. Dek lai lah janji utang nyo tanah. Capek deh. Yo. Gagah lo dia. Siap, Kapten. Itulah, ado apo sakali sepatu. Sakali ni. Gai, ha. Siap, siap. Siap, Kapten. Joga deh. Kok malah panjang, ah? Lagi sudah, kan? Tidak ada rancak lagi. Ado nampak urang gilo kali yang itu. Tu arang masuak. Aja tadi dah. Ah, nyo pakai baju pelaut, nah. Iyo. Ulah dia baju nampak ini. Emang ada. Baju ado bao. Kau ka pai ya? Ini pai ka bawah tu tadi nyo, ado baju tadi. Iyo lah ni. Baju ni. Eh, Uni. Di ma ado kontrakan ko ni? Kontrakan, cari kontrakan lah. Iyo. Di ma ni? Eh, rancak rumah, ha? Lai, bara ado tiga. Banyak kontrakan. Iyo, iyolah. Ya. Di ma si Reki tadi? Lamo bana lo ka kadai. Lamo bana lo ka kadai lo. Eh, tu inyo tu ah. Oi, mari ko lo. Mari ko lo. Jan tolok doh. Iyo, taragak deh. Ko indak panjul lah, apo nah. Bantuak celapuk bantuak namo tau. Itu yo kan rancak juo. Mano? Mano pek ko? Kontrakan dah. Indak kan? Indak lagi, indak kan? Indak dah. Eh, sa ngontrak siko, Tek. Ngontrak? Iyo. Hai. Iyo, bana. Yo, dak bayia nak ke di den tu? Dak bayia lah? Yo. Gratis lah? Yo. Iyo, iyo, itu, itu, yo. Baju nak rancak. Iyo. Dak bara bulan ang siko? Iyo, dak sabulan lah. Dak labiah dah? Dak sabulan lah. Mau lamo se lah. Iyo, kan mau lamo lah, Tek. Bara? Awak ado dinas luar negeri lo, ah. Di ma dinas ang tu? Ko ka bisuak, ah, bulan bisuak pai ka Singapura, ah. Dang, buan nak gadih kan? Eh. Oh, nan itam kaliang, bah. Kuang. Eh, kurang gilo, bah, kok bisa dibos. Maaf lah, Pak Jal. Awak ka barangkek dah. Eh, iko Pak Jal awak. Hoi, baju den nan ambiak. Iko, Bok. Baa bisa kau? Baju den nan. Kau kasian ambo, Pak. Baa kau malapeh urang iko? Lapeh nan dikit padang, Pak. Baju awak nyo pakai. Iyo, Pak. Eh. Siap, Kapten. Iyo, Kapten. Gawang, Kak. Kaki, ah. Oh, Pak. Lamak tu yang bawa baju urang. Ka sawang, ka sapatu ang. Ka sawang, ka sapatu. Bako bisa lapeh, Bu. Bako nak bacari, Bu, kok. Kok den pakai baju ko tu, den tu kecek ino urang beko. Sabukan ko patang kunci pintu kamar, Bang. La ilah. Maaf, Bu, ya. Maaf, Bu. Ah, kini ko, Bu, bawa sajo pulang, Bu. Bu, kan lah dak manggaduah siko, Bu. Dak manggaduah, Pak. Ah, ko baju lah nyo lari, maaf, Pak. Maaf ya, Pak. Siap, Kapten. Anda kurang bertenaga? Pakai Solar. Lari Anda pasti kencang. Kata anak awak dari belakang dah. Dak kencang aja. Bertentang, bertentang. Lah, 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 lah. Bea. Wah, panjang ah. Chef. Jodoh Anda tangan Tuhan. Pasti, jangan kawan. Profesi Anda menyabit rumput? Nah, pakai ini sabit. Tajam luar tajam. Alah, alah. Nanya banyak sebelum merobek baju. Tak terkahak adiknya, ha? Anda kurang bertenaga? Minum Oli Bekas. Anda jamin awet dan bertenaga. Tadi.